West Karbi Anglong keparlo Kopili constituency arlo Sildubi along Kopili alangroi kedo ajok Hojai district kacheleng kejoi keji aphan RCC bridge kekimji aphan Thangthang achiklo niphai nerkep arni CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen long-e kesompon. Bangso long-e kesom CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso arideng pen long-e sompon. Kadokave RCC bridge kekimji aphan sika 74,000 crore sonsi Sildubi main media rat atum ning arong pen CEM aphan choropon. Assam Doctor Himanta Biswa Sarma kevang loge loge itum local MLA Sir Rupsing Teron kabor-i lapen itum kachinghon ai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kabor-i ajoine pen laso adolong ne vanpipon ilitum local bang itum Kopili homosti hoi pen itum Karbi Anglong arat hoi pen itum karong piklo pusi itum pini dak local hoi pen itum cheparong dunlo pen chepaklang. Laso adolong kedo pen ko-an atum kali? Laso adolong kedo pen itum chetheklong, dopik si chetheklong, karon tovar le mesenlo, dolong tovar le mesenlo, pusi kachingthur asai ke dak dopik, ase itum dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong ke Hojai atown pen tebok helo, laso itum beha bepar choklai mita itum Hojai pen tebok helo, dopik pusi local hoi pen mane ning cheparonglo, chepaklang. Nijang Karbi Anglong lapen Hojai district kedam kevang joike joi phongpo pusi rat atum pen ning arongpon. Lapen labangso adolong kelong ajok rat atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro alamthe pajirponlo. আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ আৰু মৰম আৰু সহায় এতিয়া কৰিব লাগে। সেই ব্ৰিজটো কিমান? টোটেল 1 কোটি, 2 কোটি নহয়, গোটেইখিনি প্ৰজেক্টটো আছে 74 ক্ৰ'ৰ। কিন্তু সেই অকল ব্ৰিজটো আছে আপোনালোকৰ 38 ক্ৰ'ৰ 61 লাখ 32 থাউজেণ্ডৰ টকা এইটো। সেই অকল ব্ৰিজটো। ইয়াৰ পিছত আপোনাৰ ৰিটেইনিং ৱাল হ'ব, ৰাস্তা হ'ব, তাৰপিছত আকৌ এইপিনে ড্ৰেইন হ'ব, ফুটপাথ হ'ব, গোটেইখিনি কাম সম্পূৰ্ণ কাৰণে 74 ক্ৰ'ৰ্ছত সেইটো। কিন্তু এতিয়া ব্ৰিজৰ কাৰণে 38 ক্ৰ'ৰ, আপোনালোকে 38 ক্ৰ'ৰ আমাৰ 38 ক্ৰ'ৰ 61 লাখ 32 থাউজেণ্ড। আৰু সেই গোটেইখিনি কাম সম্পূৰ্ণ হ'ব। আমি হোজাই, হাওৰাঘাট আৰু ডিফু যোৱা ৰাস্তা আমি সুবিধা হ'ব। আমি সেই চিলডুবি ৰাস্তা বহুত দিনৰ পৰা ৰাইজৰ আশা আকাংক্ষাবিলাকক পূৰণ হ'ব। আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ, মৰম, সহায় এটা আমি সদায় বিচাৰোঁ। তাৰ কাৰণে আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। আৰু চৰকাৰৰ আঁচনি যিবিলাকৰ পোৱা নাই, অৰুণোদয়ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ৰেচন কাৰ্ড, আজিকালি ৰেচন কাৰ্ড আপোনালোকে ration Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News.